Ar ninte abu do tairi ko abu hawai abu patra jitu pura abu bagi bagi tim pura abu hawai tim pura dabi mena abu para tairi. Ranjita Sanya, Remuna Mahila ko. Dabi do taina je abu Odisha re jete Odisha re prothom bhasha houchi Odia, jete enka abu Ho bhasha houchi, dutiyo bhasha manyota nama dabi ko taina. Abu bhasha samyog abu hundi buta mente rasa ge adayana. Ando enete chilke china abu prothom to Anganwadi kore school kore padhao ko tana prothom sreni re, prothom karyo. Padhao ko tana chilke jo Patna block, Harichandanpur block, inate eta mata hujuken haga da misi ko, abu Ghatga block tate, semen ge, disom doho sopan marsal kata te johar ge. To abu kota, University khula Keonjhar district, padhao lagi Ho bhasha padhao lagi. Disom doho sopan marsal akhra ren dudum gomke akingo, enlo to hujuken ko akingo ge. Johar ge. Kintu, mido suchona. Esu bhiti mente abu lo tikin taikina, juri len tikin tailen taikina, Ranjita tai tikin, ataka tikin rally re jimin pura hoko hundi jumur kina ado jimin pura rasa adi kre abu sait torang abu kaka tikin abu hut ke somino ko aimia ko mente, nimteng jokin abu lo tikin tailen taikina Ranjita tai tikin akinya mocha te bu aim kre, akinya jimin pura jete lo sahating kre te ando renge rebang ko soin sahating kre te sing nen rally re kintu mise kene chi abu nen rally te tikin huju bita kana chi abu en leka sobino ko jibon re lekan ulu ko huju ten ke chi abu Ho hayam lagi te ando Ho bhasha lagi te sobino ko jibon re lekan janagar ko kita nel lekan ulu ko rike kede ko agu juwe kede. To ayar pa to dela bu nel ko ando ayar pa re chimin chilikan jagar ko rike kede apo kuyam bhitir apo ho hayam lagid ando ho bhasa lagid apo osto onuchhed re ando samle lagid apo.